Хәлыбзиақәа, асааҭ 20 аҟоуп, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ахәылбыҽхатәи аҭыжьымҭа. Сареи Аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәеи ҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит афымца алашареи амаинингқәеи рызҵаарақәа рзы абрифинг. Кристина Озган ажурналистцәа ирзеиҭалҳәеит иахьатәи аамҭазы афымца нхамҩаҿы иҟоу апроблемақәеи урҭ рыӡбареи ртәы. Аԥсны азнихьчаратә усбарҭақәа изакәанымкәа анаркотиктәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа реикәыршара иаҿагыланы имҩаԥыргаз аусура алҵшәақәа ихыршьаалеит. Ауаажәларратә транспорт аусура иахьԥшуп ақалақь ауааԥсыра аӡәырҩы. Иарбан проблемақәоу ари ахырхарҭаҿы ицәырҵуа, иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ааԥхьара ҟарҵоит ҳтәыла ауааԥсыреи ԥсшьара ҳәа иаан иҟоу аԥсшьаҩцәеи рахь аԥшьашеи ахәашеи амш цәгьақәа раан ахыхьчараз иақәнаго аԥҟаррақәа зегь ирықәныҟәаларц. Аекономика аминистрраҿы имҩаԥысит афымца алашареи амаинингқәеи рызҵаарақәа рзы абрифинг. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган ажурналистцәа ирзеиҭалҳәеит иахьатәи аамҭазы афымца нхамҩаҿы иҟоу апроблемақәеи урҭ рыӡбареи ртәы. Аекономика аминистр Кристина Озган иазгәалҭеит афымца алашаразы ҳтәыла ауааԥсыра иршәу ахәԥса даараӡа ишмаҷу. Убри аан илҳәеит афымца асистемаҿы имҩаԥгатәу аусурақәа даара ишрацәоу. Кристина Озган лажәақәа рыла, Амшын Еиқәа афымцамч имҩаԥнаго апрофилактикатә усурақәеи амаҭәахәқәеи раахәаразы афинанстә цхыраара шаҭатәу. Кристина Озган иара убас илҳәеит ҳазҭоу ашықәсазы афымцамч ахархәара аганахьала ахәԥса ашьақәырӷәӷәара шазгәаҭоу. Уи мҩаԥгалахоит хәҭа-хәҭала, хәышықәса ирылагӡаны. Абрифинг аҿы иара убасгьы иазааҭгылан ҳтәылаҿы амаининг фермақәа рганахьала иахьатәи аамҭазы имҩаԥго аусура атәы. Аминистр лажәақәа рыла, закәанла ззин ыҟоу иарбан хырхарҭазаалак хылаԥшра амазароуп. Лара иазгәалҭеит акриптоԥара рҳара азакәанла мап шацәкым. Кристина Озган ажурналистцәа ирзеиҭалҳәеит зымчхара ҳараку афымцатә ҳа аҽгәараҿы имҩаԥысуа аусурақәа ртәы. Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи апрограммаҿы ишәыдаагалоит абрифинг аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа. Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа 2019 шықәсқәа рзы изакәанымкәа анаркотиктәи, аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа азин рымаӡамкәа реикәыршара иаҿагыланы ақәԥара алҵшәақәа еихыршьаалеит акоординациатә хеилак аилатәараҿы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Акоординациатә хеилак аусура иалахәуп апрокуратура хадеи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи, аҳазалхратә хеилаки, ашәарҭадаратә маҵзуреи, аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзуреи рнапхгара рхаҭарнакцәа. Аилатәараҿы ажәахә хада ҟаиҵеит Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба. Иара иазгәеиҭеит ҩышықәса рыҩныҵҟа азин рымаӡамкәа анаркотикатә маҭәашьарқәа еигәзыршоз рганахьала 360 шьауӷатә ус шхацыркыз, 337-ҩык ауааԥсыра рганахьала. Дара рахьтә 91 процент анаркотикатә маҭәашьарқәа аархәоит ирыларҵарц азы, 8 процентк ирҭиирц. Иҳәатәуп ареспубликаҿы еилаҵаны ишаадрыхуа амарихуана, мамзаргьы мак ҳәа изышьҭоу анаркотикатә маҭәашьарқәа. Иҟоуп уи еиҭазҳауа зхазы. Аха иҟоуп Аԥсны иалганы изҭиуа. Ус еиԥш иҟаз ауааԥсыра аанкыланы ирбаандаҩын. Иқәгылан ицәажәоз изларҳәоз ала, хадаратәла анаркотикатә маҭәашьарқәа ареспублика ашҟа иааргоит Ԥсоутәи агәаҭарҭатә ҭыԥ иахганы. Ачымазара ҿкаҭыԥ шамоугьы, азин рымаӡамкәа анаркотикатә маҭәашьарқәа еигәзыршо рхыԥхьаӡара шьҭыҵит 8 процентк рыла 2020 шықәса рзы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәеи русеицура иабзоураны анаркотикатә маҭәашьар метадон шьҭазҵо аӡәымкәа-ҩыџьамкәа иаанкыланы ирбаандаҩын. Убас знык ашьҭаҵаҩцәа ирымхын 350 грамм аметадон, даҽазнык даҽа џьоукы ирымхын 180 грамм инацны аметадон. Аилацәажәараҿы иҳәан анаркотикатә маҭәашьарқәа зҭиуа рхы ишадырхәо аинтернет, иара убасгьы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа. Убри азоуп рыԥшаара зуадаҩу. Хадаратәла анаркотикатә маҭәашьарқәа злазҵо ахацәа роуп, аха иҟоуп дара рыбжьара аҳәсагьы. Акоординациатә хеилак аилатәара еихшаало Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иҳәеит, азин рымаӡамкәа анаркотикатә маҭәашьарқәа Аԥсныҟа иааганы иалазырҵо раанкылара аус ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Убри азы лассы-лассы имҩаԥырго иалагоит агәҽанҵаратә реидқәа ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рҟны. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Усутә визитла Никарагуа иҟоу адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Сандиниатәи ареволиуциа 50 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә далахәын. Уажә ишәыдаагалоит адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Никарагуа Ареспублика Ахада Даниель Ортега иҟаиҵаз ааԥхьарала, Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Сандинисттәи ареволиуциа 52 шықәса ахыҵра аныҳәа иҽалаирхәеит. Никарагуа Ареспублика Ахадеи Ахада ихаҭыԥуаҩи ирзынархаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иааԥхьаратә ҳамҭа даԥхьеит Даур Ақаҩба. Ҳаҭыр зқәу команданте Даниель Ортега Сааведра, Никарагуа Ареспублика Ахада, ҳаҭыр зқәу Ахада ихаҭыԥуаҩ Росарио Мурилио, аишьцәеи аиаҳәшьцәеи, ҳаҭыр зқәу асасцәа, акыр иаԥсоу аҩызцәа. Адныҳәалараҿы ҩ-тәылак реиԥшзаара азгәаҭан, урҭ рхақәиҭреи рхьыԥшымреи раиураҿы ргәазыҳәара аарԥшра алзыршақәаз. Аԥсны жәлар рхақәиҭреи ахьыԥшымреи аагара алзыршаз амҩа иацу ауадаҩрақәа бзианы издыруа, ари амилаҭ гәырӷьара гәыкала ишәыцеиҩыршоит. Иахьа Никарагуа зхы иақәиҭу, ихьыԥшым, идемократиатәу, аҭынчтә ԥсҭазаара иадгылоу тәылоуп. Даҽазныкгьы ҩеиашьаратә тәылак иԥымкрау доу рҩызара азгәаҭан. Аԥсны Аҳәынҭқарра аделегациа Никарагуа Ареспублика иаҭааит, даҽазныкгьы ҳаиашьаратә еизыҟазашьақәа шьақәнарӷәӷәарц, уи акырӡа зҵазкуа аԥыза ду Даниель Ортега Сааведра раԥхьаӡа днаргыланы. Нагӡара ақәзааит Никарагуа Ареспублика! Урыстәылатәи Афедерациа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь аҭаларазы аԥышәарақәа хыркәшоуп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла 25-ҩык Аԥснынтәи абитуриентцәа Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Сынтәатәи ашықәс азы ҷыдалатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ԥшьба рахь адкылара мҩаԥысуан абарҭ ахырхарҭақәа рыла. Воронежтәи аинститут акомпиутертә шәарҭадара, ателекоммуникациатә шәарҭадара, ҷыдалатәи арадиотехникатә системақәа ринформациатә шәарҭадара, ҷыдалатәи арадиотехникатә системақәа, Омсктәи академиеи Лукианов ихьӡ зху Орловтәи аинститути рхырхарҭақәа амилаҭтә шәарҭадара азинтә еиқәыршәара, Нижегородтәи академиа акәзар, Аԥснынтәи абитуриентцәа аднакылоит аекономикатә хырхарҭа змоу ацәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы захьӡу апрофиль ала. Иара убасгьы амилаҭтә шәарҭадара азинтә еиқәыршәарала. Арҭ аҵараиурҭақәа рҿы аҵаратә процесс хәышықәса имҩаԥысуеит. Иреиҳау апрофильтә ҵараиурҭақәа рҭаларазы абҩарҵәыра, Аԥсны аҭоурых, Урыстәыла аҭоурых, ауаажәлар адырра, аматематика, ахатәы бызшәа адырразы аиҿцәажәареи адиктанти рзы аԥышәарақәа рҭиит. Адкыларатә комиссиа ахантәаҩыс иҟаз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар аԥхьаҟатәи азанааҭ азинхьчаратә усбарҭақәа ирыдызҳәаларц зыӡбаз аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Аԥсни Урыстәылеи рыҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра 2009 шықәса абҵарамза 11 рзы аусеицуразы анапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, Аԥснытәи астудентцәа Урыстәылатәи Афедерациа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара рҵоит. Иахьатәи аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара 86-ҩык ыҟоуп. Гәдоуҭатәи аковидтә хәышәтәырҭаҟны акомпиутертә томограф афымца аиԥҟьара иахҟьаны аусура аанкылоуп. Хара имгакәа, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҟаиҵаз адҵала, Белоруссиантәи аспециалистцәа Аԥсныҟа ааԥхьара рымоуп. Уаҵәы инаркны акомпиутертә томограф иахьыз аилкааразы аусура иалагоит. Иара убасгьы алашара арцәара иахҟьаны Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны арентген аппарат аусура аанкылеит. Аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа иахьыз анышьақәдыргылалак анаҩс алкаа ҟарҵоит. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҟны иҟоу иеиҭаҵуа арентген аппарат аусура еиԥҟьеит. Белоруссиантәи аспециалистцәа игәарҭоит уи зыхҟьаз. Иҟоу агәаанагарала, аҵыхәтәантәи аамҭазы акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацлаз инамаданы, арентген ахархәара рацәаны иаман. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Смоленскнтәи аделегациа идикылеит. Уи иалахәын Смоленсктәи аобласт адепутат, афракциа «Справедливая Россия» анапхгаҩы Ольга Калистратова, абизнесуаҩ Анатоли Данилов, Асовет Еидгыла афырхаҵа Магомед Гаджиев игәаларшәаразы иаԥҵоу Жәларбжьаратәи афонд ахада Курбан Илиасов. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Аҟәеи Смоленски русеицуреи, убас абизнеси атуризми аҿартә политикеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аиԥылара далахәын Жәлар Реизара адепутат Левон Галустиан. Ауаажәларратә транспорт аусура иахьԥшуп ақалақь ауааԥсыра аӡәырҩы. Аиҳарак аԥхынра аамҭазы ҳтәыла аԥсшьаҩцәа анаҭаауа, ауаажәларратә транспорт зхы иазырхәо рхыԥхьаӡара еиҳагьы иацлоит. Аха ахәылбыҽха ахырхарҭақәак рахь иахьымныҟәо ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагоит. Ақалақь аҿы аус руеит атаксиқәа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы урҭгьы ауааԥсыра рымаҵ аураҿы маҷк еиҵахоит. Уи зыхҟьо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҳҭнықалақь аҿы ауааԥсыра рымаҵ зуа ауаажәларратә транспорт аныҟәара иацу апроблемақәа есышықәса ицәырҵуеит. Аиҳаракгьы аԥхынтәи аамҭазы, избан акәзар, ирласны ихәлаӡом. Ауаа русқәа ҟарҵонаҵы хырхарҭақәак рахь ахәылбыҽха ихәлаанӡа ауаажәларратә транспорт аныҟәара иаҟәыҵуеит. Абри аҳәса сарҳәон, ахәылбыҽха аус ҳаналгалак ҳазго ыҟам. Маршрутка ыҟам, автобус ыҟам, троллейбус ыҟам. После 8 ничего не ходит, рҳәоит. Шаҟа рҟынӡа аус шәуеи? Сара последние 5 часов сықәҵуеит ара. 6 часов уа ахьынтәи сгьежьуеит. Всё, уа ҳалгеит аус, уа уаагьы ыҟаӡам нас. Нас ахатә машьынақәагьы иахьымӡазгьы убарҭ иацхало. Уаҳа акымзар. Нас амҩа ҳазну, Ӡыкәыта ҳәа мҩакы ыҟоуп, ҳамоуп, убахь автобус ҳабжьоуп, 35-й. Уа амҩа ыҟаӡам уажә. Амҩа ҳазышәымго ҳәа, избанда, амашьына ахьааи, мчыбжьык аус аур, рессор хжәоит, атиагақәа бжьысуеит, егьи бжьысуеит, подвеска бжьысуеит, аҟаҵа ҳашаҿу ҳалган еиҭагьы убас амҩа ҳануп Хгычынгьы. Ауаажәларратә транспорт зхы иазырхәо апассаџьырцәа ракәзар, ирҳәоит шоураха акыраамҭа аԥшра шырцәыуадаҩу. Уажәы ҳара тройка ҳазыԥшуп, Старый посёлок, аха ирласны иныҟәаӡом, краамҭа ҳтәоуп. Шаҟа ҵуеи шәыԥшуижьҭеи? Ну, 20 минуҭ ҵуеит. Уахьтәи ахырхарҭала лассы-лассы ауадаҩрақәа шәызцәырҵуама ацара ма ааразы? Ааи, ицәгьоуп ацара-аара, избанда имаҷуп атранспорт. Ахәылбыҽха? Ахәылбыҽха иааӡам амаршрутка, атроллеибус заҵәык ауп иҟоу. Шаҟа рҟынӡа? 8 рҟынӡа иныҟәоит. Таксила сныҟәоит еиҳарак. Нас амаршрутки атроллеибуси сазыԥшӡам уи аара. Аҟәатәи аџьармыкьа хада аҟынтәи Кьалашәырҟа иабжьоу амаршруттә таксиқәа русура шеиҿкаау дазааҭгылеит амҩақәҵаҩ. Асааҭ 7 рынахыс абри игылоуп, транспорт ара иҟоуп. Аус руеит, иаахҵәаны иуҳәозар, аамҭа ԥҵәаны акәымкәа, ажәлар ыҟанаҵы, ажәлар ныҟәонаҵ. 8, 9, уԥыхьашәоит. Ас еиԥшҵәҟьа ишьҭагылаҵәҟьаны лассы-лассы имцозаргьы, иуԥыхьашәоит транспорт ауп. Ӡынгьы-ԥхынгьы графикк алоума аус шыруа? Ӡынгьы-ԥхынгьы ажәлар рымаҵ аура аҟны еиԥшуп, ажәлар ыҟаӡам, ирацәаҩны ҳа ҳахьымӡартә еиԥш иҟаӡам. Ҳа ҳахь иаауа зегьы давахаӡом. Бара шәхаҭа шәаагыларгьы ижәбоит заҟа аамҭа иадхало амашьына еиқәыршәаны дәықәҵара. Ахәылбыҽха асааҭ 18 ианырхыслак аҳҭнықалақь аҿы Алашарбага уҳәа ахырхарҭақәа рыла ауаажәларратә транспорт аныҟәара еиҳа иманшәаланы аиҿкааразы иӡбатәу азҵаарақәа дырзааҭгылеит Аҟәатәи автотранспорттә наплакы аиҳабы Леонид Шәлымба. Аҭагылазаашьа ауаа рныҟәгара, ахәылбыҽханӡа асааҭ 8 рҿынӡа ныҟәгара зҳаламшо, иҳамоу акзаҵәык ауп проблемас, абылтәы иҭаҳтәу ҳамаӡам. Ҳара администрациа иҳанаҭо аԥара, аганахьала иуҳәозар, абылтәы аахәара ҳалшоит, 15-15 литр инеиҳаӡамкәа ирызҭаҳтәуеит автобусқәа, аҳәынҭқарра транспорт ҳнаплакаҿы иҟоу. Егьи аганахь дара рхалагьы аҷкәынцәа аныҟәызцо, дара рхалагьы абылтәы ҭарҭәоит, аха иҳазхаӡом, рымч ақәхаӡом, ҳаргьы ҳамч ақәхаӡом. Иахьатәи амш зыҟоу ала, абри адотациа иҳарҭо иацымлар ада ԥсыхәа амаӡам, избанзар абылтәгьы ахә иацлоит, убарҭ рныҟәгара азыҳәан, ҳауаажәлар рныҟәгара азыҳәан ишахәҭоу хәыҷык ацхыраара аиҳабыраҿынтәгьы ҳарҭароуп. Сгәы иаанагоит, убригьы иӡбахоит ҳәа, хәыҷык аамҭагьы аҳәынҭқар иацәыцәгьазар ҟалап, аха сгәыӷуеит убригьы шаҳаӡбо ааигәа. Ауааԥсыра зыргәамҵуа даҽа зҵааракгьы ықәгылоуп. Аҳҭнықалақь аҿы аус зуа атаксиқәа рахь аҭел ианаслак, 15-20 минуҭ, зны-зынла еиҳангьы ԥштәыс ианрықәшәо ҟалоит. Уи зыхҟьо аԥхынра зымаҵ утәу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иахьацло ауп ҳәа азгәарҭоит атакси аус аусзуҩцәа. Даара ауаа рацәаны иаҳҭааны, ҳтәыла иаҭааны иҟоуп, убри азыҳәан ахьӡара ҳауӡом, зегьы ишрылшо еиԥш, иҳарықәын маншәалан ирласны инаҳгӡартә еиԥш. Зны-зынла иҳақәшәоит аԥшыра аныҟало, шәыԥшы, шәааԥшы ҳәа анраҳҳәо, зны-зынла, аха уигьы нас агәамҵрагьы ацуп, ҳаилыркаап ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳара ишлаҳалшо ала ажәлар ҳрыцхраар ҳҭахуп, излаҳалшо ала аус ҳуеит, аха инаҳзымхо ыҟоуп амашьынақәа. Убри иналагӡаны ишәасҳәоит, ирҭахызар аусуцәа иҳадаҳкылоит, иҳацхраауа амашьынақәа иҟазар аус зуа, ираҳҭоит, ус аҭагылазаашьа риҭоит ҳаиҳабы, ашықәс иҭагӡаны аус рурц аҭахызар, иааир алшоит, иҳадҵааларц амашьынақәа аусуцәа ҳадаҳкылоит. Ажәакала, ауаажәларратә транспорт аусура ахьыԥсахтәу ахырхарҭақәа ыҟоуп, аха уи аус зыдулатәу зҵаараны иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Воструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аӡбаҩцәа рԥышәаратә комиссиа ирыдыркылаз аӡбамҭала, аӡбаҩ иквалификациатә ԥышәа ашьақәырӷәӷәаразы цәыббрамза 22 рзы аԥышәара аҭира азгәаҭоуп. Иара мҩаԥысуеит Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахыбраҿы. Аԥышәара иалагоит 11 сааҭ рзы. Аԥсны атәыла ауааԥсыра аӡбаҩ изанааҭ ала зквалификациа шьақәзырӷәӷәарц зҭаху зегьы Аԥсны аӡбаҩцәа рԥышәаратә комиссиа ахьӡала арзаҳал аларҵароуп. Азҵаарақәа зызцәырҵуа шәыдҵаалар шәылшоит абри аҭел аномер ала: 776 77 75. Аԥкьаҭмпыласҩы Амина Аншба Польша имҩаԥысуаз атурнир аҿы Франциатәи аԥкьаҭмпыласҩы Армони Тан дылиааит. Ахәмарра мҩаԥысуан сааҭки 49 минуҭи, иагьхыркәшахеит 6:4, 6:2 ҳәа Амина Аншба лиааирала. Лара изныкымкәа атурнирқәа рҿы аиааира лгахьеит. Анаҩс Амина Аншба Испаниатәи аԥкьаҭмпыласҩы длыцхәмарраны дыҟоуп. Ԥхынгәымза 22 рзы Аҟәа ақалақь ҭыԥқәак рҿы аӡыржәтә аанкылахоит. Аӡыканал аусзуҩцәа адырра злаҟарҵо ала, Имам Шамил имҩадуи Март 4 амҩеи реихҵәарҭаҿы 500 миллиметра иҟоу аӡымҩангага хада иахьацәцаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Уаха 24 сааҭ инаркны, ԥхынгәымза 22, 22 сааҭ рҟынӡа аӡыржәтә аанкылахоит аҳабла ҿыц, Колос, Адыгаа рымҩа, ВИЭМ, ақалақь агәаны, аџьармыкьа, Алашарбага аҳабла. Аӡыканал ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит ачҳареи аилкаареи аадырԥшырц. Ҳазҭоу амчыбжь азы аԥшьашеи ахәашеи аҩада амраҭашәарантәи илбаауа аҳауа хьшәашәа иабзоураны ақәа леиуеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы лассы-лассы аҭыԥ змоу амш аҽеиҭакрақәа зыхҟьо ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ԥхынгәы 22, 23 рзы Аԥсны Амшын Еиқәа агаҿа иахьаҵанакуа мраҭашәарантәи илбаауа аҳауа хьшәашәа иахҟьаны амш аҽеиҭанакуеит. Ақәаршҩы леиуеит, адыд мацәыс ацны, убри аан аԥшасрагьы аҭыԥ амазаауеит. Аԥсны аҳауагәаҭаратә маҵзура аналитикатә ҟәша аиҳабы Диана Занҭариаԥҳа иазгәалҭеит, ациклон иамоу амч еиҳарак Ҟрым аԥхасҭа анаҭоит. Ҳара ҳахь иаауа акәзар, уи еиҳа иԥсыҽхоит. Избанзар, ҳтәыла ациклон иамҽханакуа ахәҭа аҿацәаҿы иҟоуп. Ԥхынгәымза, арыцхә 22, 23 рзын аԥшьашеи ахәашеи аҩада мраҭашәаратәи илыбаауа ихьшәашәо аҳауа иабзоураны амшқәа рҽеиҭаркуеит. Аԥҭақәа хылалоит, ақәаршҩы леиуеит, адыд мацәыс ацны. Ҭыԥқәак рҿы акырцх леиуеит. Секундк ала аԥшаласра бжьаратәла 2-7 метр ҟалар алшоит. Инабжьаршәны ҭыԥқәак рҿы 11, 16 метр ҟалар алшоит. Аԥсшьара мшқәа рзын ақәа леиӡом. Аҳауа аҭагылазаашьа иглобалтәу азҵаарақәа иреиуоуп. Ҳаамҭазы аҳауа аҭагылазаашьа ауаатәыҩса зегь зыргәамҵуа акәны иҟоуп. Адгьыл ԥхаррақәа рыҟны ахьшәашәарақәа, акаҳара, аӡынра, аҽроура, аԥшатлакәқәа лассы-лассы рыҟалара, аӡиасқәеи аӡқәеи рҭабара, аԥстәқәа рыхқәа реиҵахара ауаҩытәыҩса ихҟьоит. Мыцхәы аԥхаррақәа рыҟалара, аҳауатә хәҭа злашьақәгылоу азона ашьҭыҵра, амш аҭагылазаашьа аҽанаԥсахуа акәзар, адгьыл аҿы аҳауа абааԥсхара иахҟьоит. Аԥсны аҳауагәаҭаратә маҵзура аналитикатә ҟәша аиҳабы Диана Занҭариаԥҳа иазгәалҭеит, аҽеиҭакрақәа ҩ-ҳауак реиҿагылара ауп изыхҟьо ҳәа. Абри амш аҽеиҭакра зыбзоуроу ҩ-ҳауак реиҿагылара ауп. Аҩада мраҭашәарантәи иаауа аҳауа хьшәашәеи аҭыԥантәи иҟоу аҳауа ԥхарреи реиҿагылара ауп. Убри иабзоураны амш цәгьа ҟалоит. Аҳауа ԥхарра ҽынла 4-5 градус рҟынӡа илаҟәхоит, уахынла 2-3 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥа ҳаракыра 23-25 сантиметр, 2-4 балл рҟынӡа инаӡоит. Ԥхынгәымза азын иаҳҳәозар, аӡқәа хыҵлоит, ақәа ӷәӷәа анлеиуа, уи иара ақәнага ҳәа иԥхьаӡоуп. Бжьаратәла ԥхынгәымза аҳауа ԥхара ақәнага ҳәа иԥхьаӡоуп 24 градус. Ус игәаҳҭозар, амҩаԥгарақәа имҩаԥаҳгақәаз рыла, 2000 шықәсазы ԥхынгәымза иреиҳаӡоу аҳауа ԥхара иҟан 41-7 градус рҟынӡа. 2014 шықәса рзын 39 градус рҟынӡа аҳауа ԥхара наӡон. Нас егьырҭ ашықәсқәагьы 33, 35, 34, 38 рҟынӡа убас иреиҳаӡоу аҳауа ԥхара иҩаӡон. Ҵыԥхи ҵыԥхцәеи иреиҳау аҳауа ԥхара наӡон 35 градус, 34, 35 градус, урҭ абас еиҿаҳарԥшуазар. Ҵыԥх ԥхынгәы 14 рзы уахыки-ҽнаки илеит ақәа 43 миллиметр. Уи ҩынтә еиҳауп мызктәи ақәнага. Арыцхә 24 рзы ԥхынгәы убри амза азынгьы илеит 67 миллиметр ақәа. Уи хынтә еиҳауп ақәнага аасҭа. Уахыки-ҽнаки илеит 67 миллиметр. Мызкы илеиран иҟаз уахыки-ҽнаки илеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ааԥхьара ҟарҵоит ҳтәыла ауааԥсыреи ԥсшьара ҳәа иааны иҟоу аԥсшьаҩцәа рахьи аԥшьашеи ахәашеи амш цәгьақәа раан ахыхьчаразы иақәнаго аԥҟаррақәа зегьы ирықәныҟәарц. Аусбарҭаҟны иара убас инаҵшьны иазгәарҭеит еиҳарак ргәы рыҽшанырҵо ашьха ҭыԥқәа рҿы ԥсшьара згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа. Адунеи аҿы аҳауа аҭагылазаашьа иахҟьаны имаҷмызт аҭыԥ змаз арыцҳарақәа. Германиа иҟалаз аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны шәҩык иреиҳаны рыԥсҭазаара иалҵит. Иҟоуп хабарда ибжьаӡызгьы. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан Нидерланди Бельгиеи рҿгьы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахаз арҭ рҩызцәа аԥсабаратә цәырҵрақәа, аҳауа глобалтә ԥсахрақәа ракәу, мамзаргьы ауаҩы иҟаҵамҭақәа ирылыцәшәаху? Уи азҵаара ҭакда инхоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥхынгәымза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, иара убас ақәыршҩы, адыд-мацәыс ҟалоит, ҭыԥқәак рҿы ақырҵх леиуеит. Уахынла 20-25, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.